Kenana Entertainment. Age. Nankamazwibela baziphela kusazozamazama isizwe bheka insizwa sizwe nanguzwide ezozenzela umsebenzi imizwi zike nizuzile ngebe mzibe ngithembe nizwile ayingeyifila ke. Yamemeza icingwane uyinkosi uyinkosi yamemeza icingwane uyinkosi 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 yocingo. Njengemali kamashonisa ukasothulisa wasizalela. Wadela ukubusa nophakade wasikhulisela. Lalela, yaqala kancane kusukela isencane ibhala izingoma kube ngathi iyazidlalela. Abanye bemdelela. Yakhula ingoma yankulu sekukhona abathi amampunge nje ukuthi uyasibhalela. Sebekhohliwe ukuthi waqala ukucula esesemhlane. Mina ngizonethulela kabanzi ngomhlinzi wenkomo idlela ehlane. Sigaqagaqa mthwalo kuzazi wesinda. Umqansa kawunyukeki uyothi ungawunyuka uzoginqika. Akande engakukhuluma nabude kepha izingoma ezishisayo zikhipha zigeleza. Ntombi zidlula zimjeqeza, sifuna ukumthintiso kamthintisa sigqebheza. Lesi silwane emsamo ngesokushweleza ngoba sisho ngephimbo eligezile nolimi oluswenkile alinamsindo leli jongo licwathile kahle kahle umagaba ngepeni elingashaya eceleni ngiyethemba senimzwile. Wayibeka esithombeni ingonini ngerap singamnakile. Mina ngiyafunga nenquthe ebalazweni engagcine ibekile ngoba izenzo zakhe sikhuluma kakhulu kunamagama akhe kanti igama lakhe liyincazelo yezenzo zakhe. Nani maningashintsha indlela enibuka ngayo izinto nezinto enizibukayo zingagcina zishintshile. Yamemeza icingwane uyinkosi.